Hmanthlak kha rak kan tar piak tu. Hmanthlak kan sungmi kha zahan ah pakua tiang kan chim. 21 tiang hmanthlak a um i mah kha tuzan kha kan chim dih te lai. Thaizing kha citizenship he a sermi kha biatak tein thaizing kha kan chim te lai. Pakuanak Zahan panganak panganak kha zaangfah tein panganak zahan hmanthlak kha tlawmte a bau i Mah ha an kan Johan dalkhannak relnak 29 ka rak rel lai. A thaizing ah Johan nih cun Jesuh cu a sin i a rat kha a rak hmuh i, Zohhmanh u, Pathian Tuufa, vawlei sualnak a kalpitu khi. Jesuh Khrih hi vawlei cungah a rat tikah zei ko dah a rak tuah timi kha kanmah kham ding ah a ra ti cu kan zapi kan theih. How? Zeitindah kan khamh timi kha her ngaimi si. Zeitindah kan khamh? Hi Luka pahnih relnak pahra kan zoh a si ahcun Christmas caan ah sermon kan tuah pengmi Ṭih hlah u, phang hlah u, tuzan ah Nanmah khamtu Jesuh Khrih cu Bethlehem cawrawnnak kuang chungah a chuak cang. Ṭih hlah u, phang hlah u, nanmah khamtu ti si. Cu ruangah khuaruahhar lawmnak i lawm u ti kha si. Luka pahnih pahra ah khan zeidah kan i lawm lai? Khrih vawlei ah rat tikah Khrih vawlei ah rat tikah Pathian kut chungah ummi Pathian kut chungah ummi kan sualnak vialte kha Khrih nih vancungmi nih an la kho lo, Gabriel nih an la kho lo, Michael nih an la kho lo, hohmanh nih an la kho lo. Pathian kut chungah biaceihnak a ngan bik Biaceihtu a ngan bik Pathian kut chungah a ummi minung vialte kan sualnak cazin kha ahohmanh nih an la kho lo. Kha kan sualnak kha Pathian nih a ṭialmi si. Kan sualnak kan theih dih tu atu a chuak rih lomi Jesuh a rat lai ah a donghnak ah a chuak ding a sualnak cazin zong a theih dih. A zapi a ṭial dih. Mah ka cun mah kan sualnak cazin vialte kha a la khotu minung lakah an um lo. Vancungmi zong nih an la kho lo. Pathian sinah zakhat ah zakhat a ngeimi a fapa nih an lak i a rak ṭumpi dingah Peter kua kha dalkhanak relnak pakut van le vawlei ser hlan ah a fapa nih a kan kham dingah Khrih cu a khaukhih cang a ti. Nu le va, nungak le tlangval i umnak ding caah hin A ṭhen duhmi hna nih cun cungzing nu samhri si lo hnu cun he hoi hna la an hei phuah. A hman lomi si. Ṭhen duh bia ah ka hoi hna hla phuah ka hman lomi si. Nu le va i um ding zong Pathian nih a kan khaukhih lo. We have choice. Duh thimnak nawl na ngei. Nungak ṭhu liangluang ko. Na duh ah kan duh tiah na hal khawh. Tlangval an ṭhu liangluang ko. Na duh ah kan duh tiah hal khawh a si. Australia in kan fanu pakhat nih Rangoon ah kan fapa ra hal i atu a rak phan cang i fa zong an ngei cang. Nan thei ko lai min ka chim ahcun. Nu pa lawng nih hal khawh si lo, nu zong nih hal khawh bak. Pa nih kan duh ti hmasa bing si lo, nu zong nih na duh. Va caah zo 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 law, va caah na duh taktakmi cu va caah kan duh ti bak in na chim lai. Va caah kan duh ti bak. Va caah an duh lomi cu a zul zong zul hlah, appointment an tuah zong ah kal hlah. Cu bantuk zong pa zong nu, kan fanu le kha nupi ca an duh lo ahcun zeitluk a dawh zong ah, zeitluk a ngan zong ah, zeitluk a ṭhawn zong ah, zeitluk a ngeh zong ah, kan duh an ti len zong ah tawi tein bia hal. Nupi ca na ka duh maw? Na ka duh ahcun i chin zong herh lo, zei zong herh lo. Ka nu le ka pa Laimi kan si rak ka hal bak. Ka nu le ka pa hal bak ti ko. I hel ciammam mi a karlak ah problem a phunphun nu le pa nih phisin cawk lomi nu le pa nih a tuar in tuar lomi nanmah zong tuar lomi problem nan tong kho. Cu ruangah va ca na duhmi a um ahcun va ca bak ah kan duh ti bak. A fan zong fan bak. Pa lawng nih hal phung si lo. Pa zong nupi caah na duh lomi nungak midang fa amah te um ko mi ama cun na va hel na va hel i an duh hnu ah nungak dang na herh na duh deuh mi ama cun sam cungzing nu samri si lo hnu ah cun ti cu a hman lo an dik lo mi si. Rammi fa chiarhu sinak si. Rammi fa ṭhatnak si lo. Rammi fa chiarhu sinak bang si tikah philh lo ding. Cu ruangah vancungmi nih tuzan ah nan caah khuaruahhar lawmnak, lawmnak thawngṭha ka ra phorh. Cu ruangah ṭih hlah u, phang hlah u timi cu zei a si? Zungzal a nungmi Pathian kut chungah ummi minung vialte kan sualnak case, kan sualnak hmuhṭuai, kan sualnak case pi kha ahohmanh nih an lak kho lomi kha Pathian sinah zakhat ah zakhat a ngeimi hi pa Pathian kut chungah ummi kha a fapa Khrih nih a lak i vawlei cungah a rak ṭumpi i Bethlehem chungah tawlralnak kuan chungah chuahpimi si. Cu tikah zei thawngṭha dah Bia a kan ceihtu ding vawleicung minung vialte kan sualnak kan theih dih i bia ceihtu a ngan bik vanrang toi bia ceihtu a ngan bik Pa Pathian kut chungah kan sualnak case kan sualnak hmuhṭuai zungzal ca um ti lo. Cucu the beginning of good news. Thawngṭha hram thongnak pi si cu. Khakha ahohmanh nih an hmu lo. Vawleicung i profet hna zong nih an thei lo. Aho nih dah thei? Pathian sinah um zungzalmi vancungmi nih an thei. A fapa Khrih nih a lak i a rak phawt dih cang. Kha thawngṭha kha thawngṭha vanrang tuai ah a sunglawi bikmi zungzal caah thawngṭha a si. Cu ruangah vancungmi run an rat tikah Tuzan ah nan sinah kan rat cu nan caah thawngṭha he a si, nan caah thawngṭha he a si tiah tu atu a nawlmi si. Nan caah thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cu mi vialte an theih tikah an thinlung a lawmter lai ti. An thinlung a lawmter lai. An i lawm taktak lai ti. Cu ruangah Pa Pathian kut chungah kan sualnak cazin a lak dih i a rak ṭumpi i Bethlehem cawrawinak kuan chungah a rak phanpi. Jesuh Khrih ka mai siseh law a nen ko. Kha a nen komi kha kum 30 a si tikah Jesuh Khrih hi keimah sining law kum 30 a tling tikah kan sualnak cazin kha a phor i Jordan tiva a kal. Ha re ko ready timi hung khi. Khrih Bawipa cu nangmah le keimah minung vialte chan ding le khan ding ah van le vawlei ser hlan in nangmah le keimah kham ding ah Pathian nih a khaukhih chia cangmi si. Cu khaukhih lawnglawng nu le va i ṭhi ding um ding nungak i duh i nu le va i hal i le i thah ding ah khaukhih bia um lo. Pathian na rai an pek, na duh ah na duh khawh, na duh ah nupi ah na hal khawh, na duh ah va caah na duh taktak ahcun na fan khawh. A sual ko, na ti khawh chung, na dawnnak na thilnung vialte na duh va caah na duh taktak mi ah phuang, na mitthli he zong phuang ko. Cu tiang cu. Cu ruangah hika hin kan Bawipa Jesuh Khrih cu panganak ah khin Johan pakhat 29 minung vialte nih Jesuh Khrih Jordan tiva ah tipil in dingah a kalmi an hmuh tikah puanrang aa ai ti lawng hmuh. Zeiruangah hmuhnak phun li a um. Minung zohnak lawng an zoh ruangah Jesuh Khrih ka puanrang puanrang nganpi ai cu lawng lawng hmuh. Sihmanhsehlaw Pathian hmuhnak in a hmutu cu John the Baptist si. Tipil petu Johan Pathian nih a thlahmi profet si. Jesuh Khrih hmai ah Pathian nih a thlahmi John the Baptist profet Johan nih a zoh tikah cun zeidah a rak phorh Jordan tiva a rat lio ah minung vialte kan sualnak a hmu ṭuai kan sualnak cazinpi he kanmah kham dingah ready in van le vawlei ser hlan i a um ciami Khrih nih Jordan tiva ra cu ruangah kan sualnak cazinpi he Jordan tiva a tipil an pek. Zeidah an peknak sullam? Minung vialte kan sualnak a man kha sualnak man thinak amah kha an thah khawh ruangah thi lo a nunnak a pek an nami an sawi i fei in an chun i cu rungah thi kho a tuar lo rungah thimi si lo. Khrih cu Pathian a si. Nangmah le keimah caah nunnak a pekmi si. A nunnak pe hlah sehlaw an thah kho bal lai lo. Thah khawh si lo. Pathian si. A nunnak a pek. Amah lungtho tein sualnak man thihnak kan sualnak a man kha a pek. Amah te a nunnak a pek ruangah a nunnak zong a la ṭhan kho i tho ṭhanmi si. Khakha ready tiah zahan ah hmanthlak kan sungmi kha bau caah kan relmi atu kan rak chuahpi kha si ahcun na paruknak pasarihnak kha paruknak vailam an tar vailam an tar tikah zeitin an tar vailam an tar tikah puanrang an ai ti lo puansen an ai puansen a ai mi hmanh a ṭang ah an khu lo hika ah hin puansen a hri tein an ṭem si lo maw mualpho in an tuah cu sihmanhsehlaw Pathian midang vialte nih an zoh tikah cu zeihmanh an hmu lo hika i hlinglo chin an chimmi le puansen te an ṭemmi te lawng an hmuh thir an khenmi fei an chunmi lawng hmuh sihmanhsehlaw Pathian nih a thimmi Peter Zultu ṭha Peter nih a zoh tikah cun zohhmanh u Pathian Fapa Khrih cu kan sualnak vialte he vailam an khen chih ti. Nangmah le keimah kan thinlung chungah kan sualnak hi pakhat hmanh Jesuh nih a kalpi lo. Pathian kut chungah ummi kan sualnak cazin belte vancung in Bethlehem, Bethlehem in Jordan tiva, Jordan tiva in Calvary tlang tiang kalpi. Kan sualnak cazin he vailam ah kan sualnak cazin he vailam ah an khen chih. He kan sualnak cazin he vailam ah an khen chih i Jesuh thisen a luan tikah cu a thisen a luangmi nih kan sualnak vialte kha hawrha bantuk a ranter i tuuhmul bantuk a nemter a ti. A ho hmuhnak ah a pal kho lomi Pathian hmuhnak ah Khrih nih Khrih thisen nih a tuahmi si. Cu ruangah Baibal cung ah hi a siang bumi hi an um har ruangah an bun sawsawmi si lo. Thawngṭha bia fiang te i silnak ding caah an bunmi si. Zo ko. Na rel ding um ti maw? Um ti lo. Cu ruangah nangmah kha biaceihtu a ngan bik si law, keimah ka thinlung chungah tu ka sualnak dih lo si lo maw? Ka thinlung chungah ka sualnak dih nai sai lo. A dih lomi kha nan theih dih. Keimah zong a dih lo ti ka theih. Sihmanhsehlaw nangmah kha biaceihtu si law, ka sualnak a hmu ṭuai kha, ka sualnak khei kha zo, na zoh tikah ka thinlung ah ka sualnak a dihmi ka sualnak dih lo ti na thei ko na rawraw in ka sualnak khei chungah ka sualnak kawl law biaceihtu dirhmun in na zoh tikah ka sualnak khei chungah ka sualnak na hmuh lo ahcun a sual lo tiah amah bia na ka khiah lai a sual thi dan pek dingah maw bia na khiah lai Zeitin nan khiah lai? Sual lo ah nan khiah lai. Zeiruangah communist ram ah biaceihtu zong nih according to the case a hmuh ṭuai lawng in case zo lawng in biaceih phung si. Aho nih dah thawk? Van le vo le sertu Pathian nih a thawk. Ahohmanh nih rem khawh si lo maka. Rem khawh si lo, rem khawh si lo. Vawlei cung in siangpahrang ṭhalo zong tampi an um ko lai. Cu zong nih a rem an rem kho lo. Khakha si. Cu ruangah kan sualnak cazin chungah ummi kan sualnak vialte kha Johan kua khat dal khannak relnak pasarih Pathian Fapa Jesuh Khrih thisen nih cun hi kan sualnak hmung ṭuai kalpi na tu pasarihnak ka zoh cang lai. Pasarihnak zoh tuah. Kan sualnak cazin chungah ummi, kan sualnak khei chungah ummi kan sualnak vialte kha Jesuh thisen nih a thianter dih. Isaiah nih a chim, Hebrew pahra pahra nih a chim. Zei zung kum zeizat ca zungzal ca an hnawt dih ti. Nangmah le keimah nih thlen khawh si lo. Bible zeitluk an lel zongah Hebrew pahra pahra i zungzal ca ti. Once for all. Vei khat in zungzal ca a thianter dih ti. Thlen khawh si lo. Hebrew pakua 24 in 28 zongah fiang tein a ṭial ṭhiamṭhiam. Vei khat in zungzal ca. Cucu a fiang lomi nih zeidah a ṭawl timi ka kan thei lai lo ti a phan ruangah Johan kua kha dal kha relnak pasarih. Jesuh thisen nih cun. Pathian nih a ṭialmi kan sualnak cazin chungah ummi kan sualnak vialte kha voikhat in zungzal caah thianter dih a ti. Cu tikah Jesuh Khrih vailamtahnak ah an tar i kan sualnak cazin chungah ummi kan sualnak vialte kha an thianter dih tikah Pathian nih vancung in kan sualnak cazin ah zoh, kan thinlung ah zoh, kan thinlung ah kan sualnak dih lo. Kan thinlung chungah minung vialte kan sualnak ah kan sual hi zeizat cio dah kan sual chim khawh a si lo. Keimah zong tu tiang hi ka sualnak ka rel len zongah ka thei dih lo. A rel zong ka rel dih kho lo. Nan sualnak nifatin zingka nan thawhka in rel u law nan theih dih tikah rawl ei si law rawl ei caan nan ngei lai maw? Kan ngei lai lo. Rawl ei caan kan ngei lai lo. A leng ah na va chuak lai, a dang a ra chuak ṭhan lai, a dang a ra chuak ṭhan lai. Rawl ei caan ka ngei lai lo. Rel khawh, rel dih khawh a si lo. Cu ruangah Jesuh thisen nih cun kan sualnak cazin chungah ka ummi kan sualnak vialte kha a thisen in voikhat in zungzal caah a thianter dih ti. Once for all. Voikhat ca zungzal. Zungzal Pathian nih thil a tuah tikah voikhat caah zungzal tuah a si. Voikhat caah zungzal tuah. Khakha pasarihnak nih a kan chim. Pariannak. Cu tikah Rom panga 16 Rom panga 16 bi kha Nawlbia nih bia ceih a si ahcun sualnak pakhat ruangah sual man tuar ding a si. Sihmanhsehlaw Pathian velngeihnak nih cun kan sualnak a tam liangluang ko nain na phu na tok lo, na sual lo ti biakhiahnak a si. Zeirungah kan thinlung ah kan sualnak dih lo asinain a pal kho lomi Pathian a biakam a thleng bal lomi Pathian hmuhnak ah Jesuh Khrih thisen ruangah kan sualnak cazin chungah kan sualnak vialte voikhat in zungzal thian dih cang caah kan thinlung chungah Pathian nih kan sualnak zoh a hmuh liangluang tampi. Cu ruangah nan thinlung chungah nan sualnak a dih lo nain ka fapa thisen rianṭuannak thawngin nan sualnak cazin ah nan sualnak um ti lo ruangah nan phu nan tawk lo pi laksawng na sual lo ti biakhiahnak a si. Hika cu aho nu kan ti lai? Samuel nu kan ti lai. Hla na kan sakpiak kho lai maw? Rasa tuah. Hi ka nih nan sawmmi kha amah ruangah air ticket phaisa dih taktak tlawmpal tal a liam a herh si. A sak thiam zong ah sak seh, a sak thiam lo zong ah sak seh, guitar an tum zong ah sak seh, an tum lo zong ah sak seh. Mai. Keimah zat ya ticket keimah zat si cu. Ka lawm tuk Bawipa ka thangṭhat i tete khan ahcun tam tuk caah khan Pathian thangṭhatnak hla tu in ka van i tel ve lai. Kan thiam dih ciami si i kan zapi tein sak ṭi ding zong ah kan sawm hna. Te Na sual lo timi thangṭhatnak la kha si lai. Vawlei hram thawk ka in leicung minung hi Pathian duh lomi sualnak kan tuah ruangah Eden dum ah chiatsernak in Pathian he pehtlaihnak cu mi pakhat sualnak ruangah a cawt cang. Satan duhnak kan tuah ruangah minung cu Pathian. Pathian thinlung chungah sual phawt kan si cang. Zungzal mit lo hell mei chungah a tla dingmi kan si i Bawipa dawtnak chungah kan um kho ti lo. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih a sermi minung he zungzal in ṭhen ding cu a siang hringhran lo caah kan sualnak a hun zultu cu kan phu kan tawk lo laksawng na sual lo ti biakhiahnak a si. A sung tuk e Bawipa dawtnak kan caah hmurka zong in chim khawh lomi a dawtnak kan sualnak cu lantak dih in na sual lo ti hi a si. Bawipa dawtnak zungzal in ka thangṭhat lai. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih a sermi minung he zungzal in ṭhen ding cu a siang hringhran lo caah kan sualnak a hun zultu cu kan phu kan tawk lo laksawng na sual lo ti biakhiahnak a si. Na sual lo ti biakhiahnak a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Pariatnak pariat Rom pariat 33 Na sual lo a kan ti lawng a si lo. Amah nih a kan dirkamh a ti. Ruat tuah. Kawlram i a rami upa deuh nih cun nan theih nan theih ko lai. Bawi nih an dirpimi cu tazan sual le zungah thong tla lo si. Atu cu Pathian cu bawi vialte i bawi, biaceihtu vialte i bawi, bawi, siangpahrang vialte i siangpahrang. The Salvation Army nih cun general a ngan bik cu Pathian Jesuh Khrih a si an ti. Vawleicung zongah The Salvation Army a ngan bik cu England ah a ummi an zung kha general si. Kawlram ahcun kan ka theih tiang ahcun Kawlram ahcun buhmu tiang lawng an um an um rih. Zeirungah Malakhi dal thumnak ka rel tuah vanrang toi vialte ah ralbawi vialte ah a ngan bik ralbawi cu Pathian a si ti cu. Cu ralbawi nih nangmah le keimah kha a kan umpi sawhsawh si lo. Emmanuel timi a sullam Rom pariat i 33 cu Pathian nih a kan dirkamh. Pathian nih a kan dirkamh. Kan hmai, kan hnu, kan or, kan ke in Pathian nih a kan dirkamh. Pathian nih a kan ṭanh. Pathian nih a kan ṭan hlehlei ahcun aho nih dah ningzah mualpho in a kan tuah khawh lai ti. Pathian nih a kan dirkamh popoh ahcun hodah ningzah mualpho in a kan tuah khawh lai ti. Cun pariannak pakuanak kan zoh cang lai. Panguanak. Ah, zahan zong tlawmpal ka chim cang. Rom pali panga in pariat kha Kawlholh nih a chimmi, Laiholh nih a relmi a chimmi nain Kawlholh nih a chimmi ka duh deuh ngaimi cu. အချစ်မရှိသောသူမည်သည်ကားမတရားသောသူတို့၏အကျင့်ကိုမတရားသောသူတို့၏အကျင့်ကိုလာရောက်ဖြည့်ဆည်းပေးသောသူကိုယုံကြည်လျှင် Tu i zung ci chin ku phiong ma chin ke do ma le si ti. Nangmah le keimah cu Pathian nih Moses sinin Pathian nih nawlbia pahra kan pek. Nawlbia pahra pakhatnak cu Pathian nawlbia pahra pakhatnak cu Pathian pakhat lawnglawng na biak lai. A pahnihnak ah siasal na bia lai lo. Cun Sabbath ni na thianter lai ti na kal i a donghnak ah hakkaunak hakkaunak si lo Mi chaw na hngar lai lo, mi chaw na hngar lai lo ti an donghter. Kha nawlbia pahra kha Pathian nih a kan pek. Baibal nih kan i check ahcun pakhat hmanh kan din lo. Pathian pakhat lawnglawng kan bia kan ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih Kolose pathum panga ah khan na zoh a si ahcun Minung kan thinlung ah ziarngeihnak hakkaunak thinlung na ngeih ahcun siasal nan biami a si ti. Peter chungah nan zoh rih ahcun minung cu a thinlung a teito popo cu a Pathian si ti. Nihin ah khua panga na ruat lai. Nihin ah Pathian zong na ruah ve ko. Na rian kong zong na ruah ko, a dang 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 na ruah ko. Asinain na ruah bikmi kha number one a sang bik ah Pathian a si lo ahcun na thinlung an teitu kha Pathian a si lo ahcun na thinlung an teitu khan na Pathian si ti. Zeiruangah Pathian hmuhnak le minung hmuhnak a lo lo. Pathian pakhat lawnglawng na biak lai a timi kha kan nun chungah a dang kong ruat hlah u a kan ti lo. Kan ruahmi panga si zongah pahra si zongah na ruah bikmi kha pakhatnak ah keimah ka a sang bik in na ṭihzah bik, na bochan bik, na tlaihchan bik, a nawl ngai na duh bikmi ah si lai ti cu Deuteronomy paruk pali in paruk tiangah Baibal nih fiang tein kan sim. Mathai paruk 33 nih zeitluk na ruah na tuah ding um zongah Pathian kan number one ah na thinlung ah na nunnak ah na chiah lo ahcun a ti. Cu ruangah Rom pali nak ah hin minung nih Pathian nawlbia pahra kan zul dih kho lo. Jesuh hrimhrim nih a chim. Johan pasarih 19 kan rel ahcun Pathian nih nawlbia an pek hna Moses sinin ahohmanh nih nan zul kho lo. Hakkauhnak ziar ngeihnak ngei hlah timi cu nawlbia pahra te ahohmanh nih kan tlin lo. Thaizing cu kaa manh ko caah hakkauhnak thinlung ka ngei tuah lai timi planning tuah herh lo. Kan, kan kal bu tein kan thinlung thiang tein kan ruah ko bu tein dawr kan kal ah kan hmuhmi ruangah maw zei ruang ko maw dukdak kan thinlung ah ra chuakmi si. Na va nih an theihpi lo zongah ra chuak ko. Na nupi nih an thohkhan lo zongah ra chuak ko mi si. Cu ruangah minung kan sinak ah nawlbia a zapi a zul kho dihmi pakhat hmanh kan um lo. Abraham zong a zul kho lo, Moses zong a zul kho lo. Cu ruangah nawlbia Pathian nih a kan pekmi cu kan zul khawh caah a kan pekmi si lo. Sualnak zeidah a si ti tu kan theihnak ding caah a kan pek tiah kha Rom pasarih pasarih nih a chim. Zeidah sualnak a si ti kan theih ding cingah Pathian nih nawlbia kan pek. Cu ruangah sualnak kan theih, hihi Pathian duhnak a si lo ti kan theih ruang lawngah maw sualnak kan tuah, hihi Pathian duhnak a si lo ti kan theih komi kan tuah sual, kan chim sual, kan ruah sualmi um maw? A um. Nungak dawhdawh zong nih an ruah sual. Hotu kum 15 a ṭuanmi zong nih an ruah sual. Pathian rian kum 50 a ṭuan cangmi zong nih kan ruah sual, kan chim sualmi um. Cu ruangah zeidah sualnak a si ti kan theih dingah a kan pek. Zeidah sualnak a si ti kan theih ko na rawraw in kan sual ruangah nangmah le keimah cu Pathian hmaiah mi sual bak ka si. Keimah ṭhatnak le tuahnak thawngin vancung phan khawh a si lo ti kha fiang tein kan theih i mi sual a kham khotu le a zaangfahtu a kan dawtnak kan zaangfah nu thawngṭha tu kan zum khawhnak ding caah amah sinah kan pannak ding caah Pathian nih nawlbia pahra hi a kan pekmi a si tiah Baibal nih fiang te a kan chim. Cu ruangah Hebrew pahra 38 ahcun 38 lawng si lo 39 tiang Nawlbia pahra kan zulh khawh lomi sualnak ngaihthiam dingah Jesuh Khrih vailam ah nun aa pek ti. Nawlbia pahra a dangdang um rih lai. Kan tuah kho lomi sualnak vialte ngaihthiamnak ding caah vailam ah Pathian nih a fapa cu a nunnak a pekter ti. Peter kua kha dal linak relnak pariat bia khin. Kawlram ah a min a thang taktakmi phungki pa ma tiang lawng ka chim lai mu. Mah kha thong ka zakua sawmkua le kum kua ah MCC ah mission secretary ka ṭuan lio si appointment ka tuah. Mi nih panga lawng a cang ka ngah si. Cu tikah Myanmar Council of Churches in panga kan kal i Kawl Bible cauk Matia simi pi hi ka phorh laksawng pek ding ah. Cu tikah mi nih panga cu a tawitu cu vawlei cu hmun ka kip i amah biak ding ah an ratmi si cu. Mi nih panga phungphung kannih cu Kawl holh a thiammi zong kan si lo cu ruangah phungphung kan ti lai ka ti. Ah, phungphung ka ti ko lo ti. Nangmah cu taza na cinnak, taza cin timi cu phungbia na zulnak, ṭhannak, rammi ṭhannak, thi hnu zongah ṭhannak, phungbia na zulnak sau tuk cang caah cauk zong Pitakat tungpung kan ti lai maw cu uk 30 si cu mah zong kha na rel dih cangmi si caah na nunnak ah zeidah a ṭha bikmi a zici bikmi the most important words mah kha kan chim law ka ti. Cu tikah metta tayaba dawtnak a si a ti. Dawtnak. Cu ruangah Johan kua khat dal linak relnak pariat Pathian cu dawtnak a si timi kha ka kau i ballpen a senmi in underline ka tuah i mah hi laksawng ah kan pek tiah ti minute panga dih Rangoon ah kan tlung. Amai kum AD 2000 appointment ka lak ṭhan. Minute panga lawng ka ngah. Cu tikah Bible ca nganpi ka phawt ṭhan. Ka phawt ṭhan i minute panga nangmah tawn duh ah kan rai. Nikum ah keimah nih a herh bikmi Metta Taya timi kan chim cang hna. Atu cu nanmah nanmah nih a herh bikmi nan timi rak ka chim cang u. Keimah chim cang si ti lo ti. Cu tikah zeidah kan chim? Peter kua khat dal linak relnak pariat. Peter kua khat dal linak relnak pariat zeidah si? Pathian nih kan sualnak vialte cu a ṭhatnak, a dawtnak, a zaangfahnak in a kan khuhpiak a ti. A si maw si lo? Kan sualnak cazin a ummi kan sualnak vialte hawhra bantuk a thianter. Cu lawng si lo, kan thinlung ah a dih lomi kan sualnak vialte kha amah a thiannak le a dawtnak le a Fapa Jesuh thisen in a kan khuhpiak dih cu. Ahodah mualpho in kan tuah khawh lai? Cu nak i a ṭhami thawngṭha cu vanrang toi a um lomi si. Kum zeizat ca dah khuh? Zungzal ca a si ahodah hell ah kal lai? Zungzal caah a kan khuhpiak komi, a ka khuhpiak ti a zum lomi lawnglawng nih a kal lai. Ahohmanh nawlbia pahra zul kho lo ruangah hell ah kal ding um lo. Aho minung mah a sualnak ruangah hell ah tla ding pakhat um lo. Cu tin tla ding cu kan sualnak ruangah sualnak phun lio, sualnak phun li, original sin, biza pi kan timi chuak chuak chuahkeh sualnak chuahkeh sualnak ruang zongah Pathian nih ahohmah mawhchiat lo taza kan chuai bal lo. Chuahkeh sualnak ruangah cucu na tuar lai kan ti lo. Cu ruangah zongah hell ah kal ding si lo. Chuahkeh sualnak cu cu hnu ah zeidah si thinlung sualnak thinlung sualnak cu hnu ah hmurka sualnak cu hnu ah kul le ke in tuahmi sualnak cu ruangah hell ah nan kal lai timi a um lo. Zeidah kan duh? Khatlei a kan dawtnak, a kan dawtnak a sunglawi tukmi, kan sualnak rel cawk lo Jesuh thisen nih a thi nih a thianter dih lawng si loin nangmah le keimah mualpho kan duh lo tuk ruang mualpho ding kan sian lo tuk ruangah Rom pariat 33 a kan ṭanpi lawng si lo kan sualnak vialte kha Vancungmi vialte le vanrang tu ah kan mualpho lo dingah a kan dawtnak le a kan zaangfahnak le a fapa thisen in zungzal caah kan khuhpiak ti. Khuhpiak ti hi fiang deuh in chim ding nan duh maw? Ka chim lai mu. Hi ka a lawm bik na duh taktakmi tlangval pa kha i khuh lo in inn leng seh an hal zong an ei na ti bal lai lo. I khuh lo in leng seh law a dawh taktak ko bumi Melbourne khua ah a dawh taktakmi Lai pasal a ziaza a ṭha a lakha zong thlakhat ah dollar thong 30 a ziaza a ṭha pumrua ṭha zawnnak zong pakhat hmanh ngei lo PhD degree a ngah sihmanhsehlaw nangmah an leng fate khuh lo in an leng lai. Nan van lai maw ka van u le? Nan van lai maw? Khu lo in an lengmi nih kan dawh tuk, nupi caah hal kan duh in ti hna sehlaw nan van lai maw? Nai sai. Khu timi zeitluk dah a herh timi kha. Khu sawsawh si lo. Kan sualnak case chungah kan sualnak cazin vialte a thianter dih khawh hnuah amah ṭhatnak le a kan dawtnak nih a kan khuh cu. Satan nih hrawh khawh si lo. Satan nih hrawh khawh lo, a tong a tong ngam lomi si. Satan nih hrawh khawh lo, ahohmanh in hrawh khawh lo. Pathian nih zungzal caah tuahmi si. Cu ruangah Pathian nih a kan ṭanpi ee ti. Pahranak rang deuh kan kal cang lai. Pahranak Pahranak kha zo tuah u. Pathian nih a theiziar kan sualnak kan thinlung chungah ummi kan sualnak vialte a kan khuhpiak lawng si lo. Kan thinlung ah kan sualnak a dih lo si lo maw? Cu ruangah Jesuh Khrih nih vailam cung in thla cam khi zo ko. Hlingluan khu thla cam. Kan sualnak cazin ah kan sualnak um ti lo. Jesuh nih a theih tuk. Cu lawng a si lo, kan thinlung ah zo, kan thinlung ah kan sualnak dih lo si lo maw? Cu ruangah kan thinlung chungah dih lomi kan sualnak kha amah ṭhatnak le dawtnak ah kan khuhpiak lawng si lo. Ka pa zei kan sual ti an thei lo. Cu ruangah na fapa an sualnak man a liamtu, an sualnak man a liamtu keimah na fapa hmai zoh in an sualnak an thei dih lo ngaithiam ko hna. Ngaithiam ah kan halpiak ma halpiak lo? Halpiak. Pathian nih a cohlang maw? Kan sualnak kan thei dih lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih ngaithiam halpiaknak thawngin Loka 23 34 Pathian nih Pa Pathian sinah Jesuh Khrih in khi zo khi Pa Pathian sinah ngaithiam ka halpiak. Hleikhatnak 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 ah hleikhatnak Lamkaltu 13 38 39 Kolose 2 13 Johan kua ka 2 12 Lamkaltu 13 38 39 A fapa Khrih nih ngaithiam ah kan halpiaknak thawng in nawlbia pahra kan buarnak sualnak vialte zong a kan ngaithiam dih cang ti. Cu lawng si lo, Kolose 2:13 kan sualnak zeizat ti kan thei lo. Hohmanh kan nupi ka sualnak zong thei hlah, keimah sualnak zong zeizat ka thei lo. Cu ruangah Pathian nih fi lungawṭawm i an um sual lai i mah tluk an sualnak man ka fapa thisen nih a liam cangmi lungfian lo ruangah hell ah an tla sual lai ti ruangah a fapa Khrih sual ngaithiam halpiaknak thawngin Pathian nih kan sualnak vialte cu a kan ngaithiam cang. Kan sualnak vialte cu na sualnak million pahra si zongah billion pahra si zongah vialte ah a tel kho ma? Vialte nih a huam ma? A huap. Vialte nih a huap. Pakhat le pakhat tuzan hi ka rami vialte kan sualnak zeizat cio kan thei dih lo. Asinain pakhat le pakhat kan sualnak zeizat ti aa tluk lo. Pathian nih a thei. Cu ruangah a fapa Khrih ngaithiam halpiaknak thawngin Pathian nih kan sualnak vialte cu a kan ngaithiam. Aho ruangah Johan kua khat dal hnih relnak le nih Jesuh thisen a luangmi le Jesuh nih ngai a fapa nih ngaithiam a kan halpiaknak thawngin Pathian nih kan sualnak vialte cu a kan ngaithiam ti. Vialte nih nangmah le keimah kan sualnak vialte a ti ruangah a huam a huap lo. A huam a huap lo. A huam. A si ahcun zei bantuk dah Johan kua kha pakhat i pakua sual ngaithiam halnak hi zeidah herh nan ti lai? Ngaithiamnak phun li um. Ngaithiamnak phun li um Baibal ah. Pakhatnak Minung pakhat le pakhat sual i ngaithiamnak a herh ma herh lo? A herh. Khrihfa si le si lo he a seng lo. Zei bantuk miphun si le si lo he a seng lo. Vawlei cungah minung vialte pakhat le pakhat kan i ngaihthiam ning Pathian nih a duh. Pahnihnak, Jesuh thisen thawngin Jesuh Khrih ngai ngaithiam hal piaknak thawngin Pathian nih minung vialte veikhat in zungzal caah a kan ngaithiamnak cu thawngṭha ngaithiamnak ti. Thawngṭha ngaithiamnak cu Pathian a thei zongah thei lo zongah Pathian a bia zong bia lo zongah Pathian a duh paoh in a sersiam zongah minung vialte Jesuh thisen ruangah Pathian nih a Fapa Khrih nih ngaithiam a kan halpiaknak thawngin kan sualnak man vialte a nunnak pek tiang a kan tlantu Jesuh ngaithiam halnak piaknak thawngin Pathian nih kan sualnak vialte veikhat in zungzal ca kan ngaithiam cang. Cu ngaithiamnak cu vawleicung vanrang tawi ngaithiamnak ah a sang bik minung le minung a si lo. Pathian a kan daw zungzal a kan dawtu Pathian nih zungzal caah a fapa thisen thawng a fapa ngaithiam halnak piaknak thawng veikhat ah zungzal caah kan ngaithiam a si. Na hawinu na hawipa kha sualnak tu a ngaithiam a hal tikah na nun chung caah kan ngaithiam cang nan ti bal maw? Nan ti bal maw? A har lai, a har lai. Zungzal caah zala i ngaithiamnak cu Jesuh Khrih thisen thawng lawng an si. Khakha thawngṭha ngaithiamnak a sang bik zungzal caah a si. A ngan bik a si. Donghnak ngei lomi a si. A pathumnak, Pathian dawtnak zaangfahnak thawngṭha a zum i Pathian fanu fapa a si cangmi nih Johan kua ka kua nih kua thum cu Khrihfa a si cangmi caah cakua a si. Pathian dawtnak zaangfahnak a thei cangmi, Pathian fa a si cangmi, Pathian fanu a si cangmi, vancung kan co ding a fiangmi pawl nih zeidah kan tuah herh? Kan nunnak ah Pathian cu kan pa a si, zungzal kan pa a si. Kan nu le kan pa cu vawlei i a kan hringtu nu le pa an si. Pathian cu zungzal kan pa a si. Kan nunnak ah kan nun chungah Pathian nih tuah u ṭuan u a timi ṭuanvo a kan pekmi kan tlawlmi um maw um lo? Kan tlawlmi um um lo? A um. Tutan zeidah kan tlawlh? Keimah zong kaa tel kho ve. Khika ah dedication kan tuah lio ah khan tar deuh pawl zunzun ah ka va kal i a balawk i ka zun zong ah a kal ding khi si lo. Cu ruangah mah ka zun khawh si lo. A balawk viar cu atu cu nan tuah i a ṭha cang kan i lawm tuk. Kha bantuk tuah Pathian fa a si cangmi nih tuah sualmi, chim sualmi, ruah sualmi kan ngei ma ngei lo? Kan ngei ma ngei lo? Khakha ngaihchihnak he ngaithiam hal ding. Vancung vancung ah vancung phanter lo hell ah kan thlah sual lai ti ruangah ngaithiam halmi si lo. Kan pa Pathian le a fanu a fapa karlak ah ngaihthiam halmi si. Kawl cu an fale nih an nu le an pa ka nu ka pa ka sual bak tiah an khuk an bil i an biak i ngaihthiam hal dakaw. Laimi an bantuk kan um lem lo sihmanhsehlaw maw ka nu ka pa ka sual aw tiah biatak te ngaihthiam a halmi kan tam maw kan tlawm laimi kan tlawm. Cu ruangah Kawlram ah Laimi ngeimi le Kawl ngeimi cu billion in million a let in kan i thlau. Ruat tuah. Atu ah ngalen ruangah a hluang khan i Kawl pakhat nih billion billion a thong i a hlu si. Ruat tuah. Dr. Hmung Thang a khuaruahhar. Mah zat ngei hi a ti khuaruahhar. Khuaruahhar. Cu si. Cu ruangah Laimi hi ram mi ṭha, vawlei cungah mi ṭha, minung vialte hmuhnak ah Pathian hmuhnak ah Daniel bantuk Joseph bantukin mi ṭha si kan duh lo maw? Kan duh a si ahcun vawlei i kan nu le kan pa hrimhrim an bia ngai ding. Kan pal sual an cungah kan pal ah maw ka nu ka pa pata tein kan i ngaichih khawh hnu ah ngaithiam hal ding. Cu ti hal law na nu le na pa an i lawmnak mitthli a tla lai. An i lawmnak mitthli a tla cu nangmah le keimah caah thluachuah si lo maw? Pathian zong nih aa lawm tuk lai i thluachuah khuaruah an pek lai. Kha bantuk i nu le pa duh lonak cu a sual ruangah ngaihchihnak mitthli tla buin ngaithiam a halmi Laimi kan tlawm tiah ka ruah. Nan ka tho kham pa ko lo maw? Cu bak kan si cu. Rammi ṭha kan nan hei ti hi ka lawm tuk. Mah ka thaizing zong biatak tein sim her le. Ha tu cu hleikhatnak hleihnih Isaiah 38, 17, Micah 7, 19. Kan sualnak kha Pathian nih a hlawnh bak a ti. Kan sualnak Pathian nih a hlawnmi cu kan thinlung chungah a ummi kan sualnak maw, khoika ummi kan sualnak dah a hlawnh ti ruah herh lo maw? Kan thinlung chungah a ummi kan sualnak hi Pathian nih Jesuh nih a kalpi lo, Pathian nih a lak i a hlawnh lo. Naisai kan sualnak cazin chungah ummi kan sualnak hleihnihnak hnu ah hleithumnak Eh, hi kan ka rel rih lai i rel tuk khi. Pathian nih Khrih chungah kan sualnak cazin a rang dihmi Jesuh thisen nih a thianter i a rang dihmi kan sualnak cazin a um si lo maw? Jesuh thisen nih a thianter dih cangmi kan sualnak cazin hmanh Pathian nih a hmuhter duh ti lo, a duh duh lo. A kan ngaithiam dih lawng a si lo. Hi ah Jesuh thisen nih a ṭawl cangmi kan sualnak cazin rimrim hi tissue hi siseh law mah kha Pathian nih a lak i a thlek a thlek i a hnulei a hlawnh ti. A hlawnmi cu khuaka la va tla, Salm 132 khuaka la va tla ti a si ahcun Kanmah cu ni chuahnak ah kan chiah ti. Kan sualnak cazin ah hlonhmi cu nitlang ah va donnak ah ti. Cucu meng zeizat dah hla lai nan tah bal maw? Nisuah a va donak, nitlak a va donak, meng zeizat dah vawlei cungah tahnak phun hi um kilometer le miles si. Kilometer zeizat dah hla lai? Nan chim thiam maw? Kan fapa, kan tupa. Tahnak phun hi a um. Zeizat dah hla lai? Tah cawk si maw? Infinity kilometers, infinity mile, tah cawk lo. Melbourne chinsa lio mi vialte nih nan pa ṭa ṭhihruai nain a kumkum nan ta zong ah nan ba lak lai. An hrut cang ma hi nai. Curuangah kan sualnak cazin a thlek i a hlawnmi kha nitlaknak a donghnak ah a va tla i nangmah le keimah cu Pathian hmai ah zungzal mi hmai ṭha co dingah nichuahnak hmai ah kan chia ti. Japan pawl nih hmanh nih Pathian an thei lo nain kannih cu nichuah ram kan si. Vawlei cungah sermi vialte thil kan tuahmi zong vawlei cung ṭhanchonak ah hruaitu kan si lai. The rising sun, ni chuahnak ram kan si. Mah hmanh ah ni uarpi cu kanmah cu si hlah. Pathian dawtnak le zaangfahnak ngan tukmi ruangah nangmah le keimah Pathian nih kan sualnak kan ngaithiam lawng si lo. Ni chuahnak hmun blessed place ah blessed person a nei na kan chiah. Kan sualnak cu cu a thlek thlek i nitlaknak donghnak ah va hlawn. Cu tikah Satan a thin hung tuk cu. Nan thei maw? Cu tikah Satan nih a tli. Satan cu meng suimilam pakhat ah meng meng million zong a tli kho men cu a tli lai. Infinity kilometers le infinity mile kha Satan nih kan sualnak kha va char i mualpho tuah ṭhan dingah a kan tim. A tli len zong ah phan kho lai maw? A phan lai maw? Ka phan bal lai lo tiah the rungah dawi zawn dawi ti lo. Cu tluk in fia a kan kham na i fia tuk in a kan kham cu. Fiang tuk in a kan kham. Zeirungah Pathian nih kan sualnak cazin Kolose 2:14 kan sualnak cazin cu a thlek a thlek i a hlawn bak. Pathian nih a zoh ṭhan ti lo. A zo zongah Jesuh thisen nih a thianter dih. Satan nih char kho ding zong si ti lo. Nangmah an ral zungzal mi pa zong nih a char kho lai lo. Nangmah an hua tukmi zong nih mualpho ding an tuah kho ti lai lo. Cutin tuah ti. Hleithumnak. Hebrew 12, Hebrew 8 12, Hebrew 10 17. Dau lunghrinnak kan ngei lai i thawngṭha an fiang lai lo tiah khua ruat bimi hi Pathian a si. Zawn an kan ruah tuk ah mu. Thawngṭha bia lunghrinnak kan ngei ding i a duh lo cem cu Pathian a si. Lunghrinnak ngei zum lo la in tuah ding a duh pengmi cu Satan khuachia a si. Cu tikah Hebrew pariat 12 Hebrew pahra 17 ah a bia khat. Cun Pathian nih a thawh ṭhan i cun Pathian nih a thawh ṭhan i nan sualnak le nan palhnak kan ngaithiammi vialte hi kaa cinken fawn ti lai lo tiah a ti. Nangmah le keimah nih cun mi nih ngaithiam rak kan hal sehlaw kan i ngaithiam kan ti zongah taza kan cawi lo fangfang. Kan cungah ṭhatlo nan tuahmi kan philh maw? Philh hlah. Philh loin taza cawi lo fangfang in kan ngaithiam. Pathian nih a kan ngaithiammi cu khuaruahhar si. Cu ruangah hihi Isaiah nih a theih tuk ruangah a tuahnak ngei lo Isaiah nih. Pathian a kan dawr nih a kan zaangfah a theih tuk ruangah Isaiah pakua paruk ah Pathian cu a min ah khuaruahhar. A min ah khuaruahhar. Zungzal kan Pa. A min ah khuaruahhar ti cang cu. Te ruangah kan cungah dawtnak le zaangfahnak a ngeimi hi minung hawl nih chim a za a za si lo. Minung fimthiam zong nih hrilhfiah khawh ding pawl si lo. Cun Pathian nih a thawh ṭhan i nan sualnak le nan palhnak vialte cu kaa cinken ti lai lo tiah a ti fawn. Bawi vialte, bawi siangpahrang vialte, siangpahrang nih cu tiah a kan timi cu thawngchia ma thawngṭha? Thawngchia ma thawngṭha? Thawngṭha kum zeizat ca? Zungzal ca. Kum thong ka chim cang maw thei hlah mi hmasa. Kum thong ni le kum 11 ah khan kan fanu le Grace le Mercy te a phuai kha hla e te a phuai pawl kha kan tu le kha Rangoon an ra. Amah le keimah hi Naypyidaw in kan kal. Khuika dah kan cheng kan fale nih Pakan safety ah kan chin si. Pakan ah le lai kan kal lai ti si. Nan kal lai maw ma cu? A har ko a har ko si lo maw? Thawngṭha a chim ve mi Pathian rian man lo ko a ṭuan ve mi thla ka cam. Maw Pathian, kan fale cu kan daw tuk. Pakan ah kanmah nuva kan kal ba lo. Hlei wan zu tan ta giang ngiang pakan phaya pong ti si. Rel cawk lo pakan phaya pong ah le lai i kan kal lai pakan ah kan i tong lai ti cu zeitin kan tuah lai. Maw Pathian cu ruangah na salpa na salnu kanmah kan hruai ko. Cu ruangah thawngṭha chim le minung ka pek. Pakan ah ka kal lai, ka tawn hmasa bikmi thawngṭha ka chim lai. Nangmah thlarau nih ka bawm ko. Mah tin kan kal. Kan kal tikah cun zing pahnih ah kan i tong. Zing pahnih cu khua de nai sai lo si lo maw? Sinain hotel manager cu kan tlun ruangah booking kan fale nih booking an tuah cang caah khan pahnih an rak phan lai motor kan chim dih caah khan a kan hngak ko manager nu. Manager nu kawl a si kawl biaknak biak ka thei ko. Manager nu zaangfah tein naa man lo zong ka theih. Sinain thaura taring kong point panga kan chim lai ka ti. Minute pakhat caan na ka pe kho hnga maw? Ah minute pakhat thaura taring kong timi cu zei ruangah ka pe kho lai lo ma cu ka thei bal lo mi pe si cu rak ka chim tuah ti. Kha minute na suimilam kha zoh u law. Vanrang tung ah thaura phaya eko bo lo thaura phaya pakhat lo. Cu Pathian pakhat nih nangmah hi an dawt tuk cu ruangah nangmah le keimah hell kan kal ding a duh lo ruangah ko tu tape me ye tape ta simi hi a fapa ne chuah kan pek i kan sualnak vialte a man a kan liam piak i Pa Pathian sinah ngaithiam a kan hal piak i kan sualnak vialte Pathian nih zungzal ca kan ngaithiam. Pathian nih zungzal ca an dawt, zungzal ca an zangfah, zungzal na cungah teisa ngei. Ma point panga ka chim. Minute pakhat ina kan kal, ma tin kan kal ko, ma tin kan tlung ko. Kum thong ni le kum 11 ah Wu phau kha ko tho hna ko ka ko tho ma. Kum thong li le kum 20 le kum khat kum thum kum 12 rau hnu ah nei pi ro kan ya phan ko cu. Ma ruangah lawngwa nu na thleng si. Pathian a dawtnak ruat ko Pathian bia zeitluk na power um. Cu ruangah Bible sianginn ka kai lio zongah zartani kha tam bik lai. Miopa za ṭha ka kai. Thaura taring kong, thaura taring kong, mini pakhat ta tua ka chin, ka tum, a dang tua ka kai. Khrihfa a simi a ka hmumi pawl an um cu mah kha hitin kan kan i zoh lo hitin kan i thu an ti. Mah ka ka aupi peng cu. Dr. Simon Pau Khen zong nih kan hmu ti ka ti cu. Cu ruangah zungzal caah a thleng kho lomi Pathian dawtnak a zaangfah tukmi hi thawngṭha hi nangmah le keimah nih kan hmuh kan tawnmi chim a herh ma herh lo. Herh herh lo. Lemio chong lawng ah chim ding si lo. Ni fatin Melmung khua khuaika na kal zong ah na tawnmi kha an i man lai lo caah mi nih pakhat na chim zong ah za liang lo. Pathian bia ṭhawnnak um. Pathian nih ṭhawnnak a pek. Thlarau nih rian a ṭuan. Cu bak si cu. Thong ka zakua 80 le kum li Pu tu la crusade tu kha thong ka zakua 80 le kum li ah Vuai tu ni crusade tu an rak ka sawm. Zei rung an rak ka sawm? Ka ka khuaruahhar mi cu vuai tu khua ah Khrihfa dong 30 le dong nga nu. Khrihfa a lut a lut duh ti lomi dong 30 le dong nga nu. Khrihfa an lunnak kum 30 le kum nga si. 30 le dong nga Khrihfa a si duh lomi kha Khrihfa an lut duh lonak 30 le kum nga si cang. Kha kha ka thong bia chim dung ah hotu Lawng Thang nih a rak ka sawm cu an chuah cia me Lawng Thang nih a rak ka sawm tikah ka va kal. Ka va kal i Monday to Sunday Voitu biakinn ah thawngṭha ka chim. Asinain kha Khrihfa si duh lomi dong 35 kha pakhat man ra lo. Pakhat man ra lo. Monday to Sunday thawngṭha bia ka chim. Zing suimilam 11 ah thawngṭha bia ka chim cuahmah khan. Atu thawngṭha bia ka chim dih thluachuah pek a dih bak ah Hotu Lawng Thang nih a kan hruai lai. A ṭhatnak cu zeidah a ṭhatnak um? Khrihfa an si lonak 35 a si cang nain kha Khrihfa dong 35 kha vei ah zei kan ti lai? Lo an kal lo rian ṭuan lo i Khrihfa a si lomi zong kal ve lo. Ru tuah, khuaruahhar Pathian lamhruainak cu an inn ah an um ko. U Laung Thang nih a kan hruai lai i an inn ah kan kal lai. Keimah nih Johan 3:16 ka rel lai. Ka rel khawh ah hotu U Laung Thang nih inn ngeitu a nu le a pa min, inn ngeitu nu le pa min a chim lai. Tuai tein thla nan cam lai. Saupi nan cam lai lo. Inn khat ah a tam bik mi nih panga lawng thla kan cam lai. Ka ti hna i hotu U Laung Thang nih Minung tampi nih a kan zul i zakhat hlei ka si lai. Cu tikah an khua ruahar. Innka ah inn chungah an lut i inn chung in innka an rak hren cu. An ra chuak lo nai sai. Asinain hotu Lawng Thang nih ani ani a ka chimh. Keimah nih Johan 3:16 ka rel. Kan zapi thla kan cam. Tawite lawng nan cam lai, mi nih pathum tluk lawng nan cam lai ka ti hna. Zei ruangah saupi thlacam ruangah a phi kan pek hna lai ti Baibal ah um maw? Um lo. Ni zatzat rawl nan ul ah phi kan pek hna lai ti zong um lomi si cu. A hlei huammi a tuahmi laimi zumtu Khrihfa pawl kan um len cu. Pathian zangfah nain thla kan cammi Pathian nih a phi kan pekmi hi rel cawk lo si. Kanmah innchungkhar ca. Asinain ni zaza rawl kan ul ruangah kan pek. Caan saupi kan cam ruangah kan pek kan ti ding um lo. Asinain pakhat cu tangria cu 1968 ah tangria ka kai. Cu lio ah cu cu lio ah cun minung sawhsawh nih passport co i tuah khawh si lo. Mah tangria Falam ah CTA ah ka kai. CTA ah Falam ah tangria ka kai. Mah lio ka ah khan American ah ca va cawn khawh ding thla ka cam cu. Zeitluk ka cam zong ah zeihmanh um lo. Kum zeizat dah rau? Kum 24 a rau. 92 lawng ah OMS rak aunak kha nang in che ဝန်ကြီး state နိုင်ငံခြားဝန်ကြီး kan ti lai dah amah cu နိုင်ငံခြားဝန်ကြီး calling letter tuai bak in an rak ka kuat i counter ah ka va dir tikah counselor nu kha a khuaruahhar. Ule a nu che pa tuan no. Mah lawng cu a chim i ka kal ko cu. A dang chim hlah cu nain ka khuaruah deuh mi mi kan naupa Reverend Dr. Sikhia ṭhu ko khi amah zong a phil lai lo. Ka rak phan ah amah khi visa lut ding si American kal ding. Visa kan lut lai kan ti tikah midang vialte council ah hmai ah hitin ro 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 an bia an chim i reject a tuahmi lawng te an si an tam ko. Visa pekmi an, an tlawm lai. Asinain amah le keimah cu council ah kongṭa ah kan tong hna lai lo a dang pawl an kal dih hnu ah a chungah ra lut u e se se bia kan i ruah lai kan ti cu ruat tuah Kawlram ah visa a lut i council ah kongṭa in a lut lo i visa a ngahmi cu amah pakhat lawng si lai. Sui pa khi thu ko khi. Zeihmah kan hal lo nan Laitlang zeitin ba nya tuṭa kan hal i visa kha ra i lak te cu lo lo lunglawm tein kan unau in kan tlung kha kha si. Cu tikah ka chim duhmi cu Thla kan cam tikah zeitluk le thla kan cam ti he sing lo. Atu ka chimmi pa kha kum thong hnih le kum sawng kua le kum kua ah minute panga kan pek. Kum thong hnih ah minute panga kan pek. Baibal chung nganpi pahnih ka ṭhen kan rat lo. A donghnak ah zei ti Khrihfa bantukin Jesuh Khrih ka zu ruangah tipil ka in lai tiah ram ah ca ṭin si. A min a thang tukmi a si ruangah an pe lo. Asinain a zumhnak tlawmte hmanh thlen lo ruangah Pathian nih ka nunnak ka lak tikah Khrihfa phung bantukin nan ka vui lai ti dan sa ṭial si. Cu ruangah mi hmu mi um mi ti hmumi tipil in le in lo zongah vancung ah co lai ma co lai lo? Co lai. Mi ti hmumi tipil kan in mi cu ka thi tikah taksa in ka thi tikah vancung ka phan dih a fiang timi tehte khannak pe si ko cu. Ti chungah tipil ruangah vancung phang ahcun na hman phan lai lo maw? Cu ti si cu. Cu ruangah khatiang kha ruah ding. Hleilinak. Korin kuan nih dal nganak relnak 19. Ka ve me cu Hika chimmi cu tawinak in ka rak chim ko lai. Caan dih lai. Khrihfa nun cu zeidah a si timi kha Korin kuanihnak dal nganak relnak 19. Cucaah kannih kan biapi cu, cucaah kannih kan biapi cu, Pathian nih mi vialte kha Pathian nih mi vialte kha Khrih thawngin hawi ah a ser hna ti hi a si. Pathian nih an sualnak kha anmah sualnak sualphawtnak ding caah cazin chungah a khumpiak ti hna lo i kannih cu a hawi i a ser hnanak bia chim kha a kan fial. Nangmah le keimah kan sualnak ni zan ni hin thaizing kip tu kan nunnak cang hlan lo kan sualnak a di lai ma di lai lo? A di lai maw? Kan caah khuaruahhar thawngṭha. Na nupi a sualnak diary ah nan khum bal maw? Na va sualnak diary ah khum in nan um maw? Nangmah cun ṭhen naa tim caah a si. Kanmah nuva kan i umnak sau lio lang. 79 atu tiang kum zeizei amah sualnak ka co ah diary ah nei se um lo. Keimah sualnak zong pakhat hmanh ṭial lo. Nu le va kan si. Baibal ah Jesuh Khrih cu nupi ṭhitu tlangval. Nangmah le keimah cu a nu a nupi kan si lo maw? Nangmah man nih na nupi nan lawt i na diary ah na nupi sualnak na khum duh lo ah zeitin ah Pathian nih kan sualnak dih law the ko nai a khum lai maw? Nai se khum la. Cu ruangah kannih nih kan, kan biapi cu Pathian nih Jesuh Khrih thawngin mi vialte hi hawi ah a ser cang hna i vawlei cungah ummi zeitluk in a sualmi zong a sualnak hi cazin chungah Pathian nih an khumpiak ti lo. Pathian i bia an ceih ding um lo. Na sualnak vialte an ngaithiam. Zungzal a hmunmi thawngṭha chim ding kha kanmah kan rian a si ti cu. Hleinganak. Johan le kua 34 35. Johan le kua 34 in 35 ka rel lai. Asinain ralkap pa pakhat nih a hnakkar kha fei in a hun chuan i thi le ti kha an chuak. Hi thil a hmutu nih hi kong hi a chimnak cu nannih zong nih nan zumh khawh ve nakhnga caah a si. A chimmi cu biatak a si, biatak ka chim tiah a hngalh. Cu ruangah Johan hleikua 34 in 35 ah a ṭialmi cu Jesuh Khrih an nak ah ve in an chuan i ti a chuak. Cu ti a chuakmi a thisen rianṭuannak cu nangmah le keimah nih a kan dawnnak, a kan zaangfahnak thisen thawng a kan ngaithiamnak thawngṭha kan zum khawhnak ding caah a si ti. Cu ruangah Pathian fa lo bang vawlei cungah rat hi drama hansong in a ra lo. Vailam an thahmi zong drama tazopia tabaw in a thi sawhsawhmi si lo. A tuah zapi vancung sui khualipi a kal tak in a tuar dih. Cawrawinak kuan chungah chuah zong a tuar dih. Sualnak ngei lomi nih kan sualnak a phorh cu zong a tuar dih. Tipil in zong zong a tuar. Keimah in mi tipil nan ing ngam lai maw? Jesuh nih bia hal si. Nangmah na sual ṭung lo i midang sualnak ruangah na lu na thi sen na nunnak vialte nan pek dih lai maw? Cu tipil in pe ke ke in cu. Kannih cu thawngṭha kan zum i vancung kan phan ding a fian ruangah tipil kan in mi si. Bawipa zanriah kan ei mi si cu. Hleiruknak Johan le kua 30. Kan fapa Amual kha hmanthlak ka suaiter i a lim cang timi kha vailamtahnak tar a duh lo. Amah nih a lim cang ma ti bangin ṭial ka duh ti cu. Cu ruangah nangmah kha nangmah le keimah kha tazakhan tazakhan kan ti tikah nan thei pah ko maw? Bia ceihtu pa nih bia kan ceih cuahmi kan si. Bia ceihtu pa nih bia kan ceih a kan ceih i a donghnak ah na sualnak bia ceihnak dih cang kawlhawl in Johan pakua pakul a don ni ram ca nih a ṭialmi a ṭha tuk ti a hmupi na sual bia ceihnak dih cang nanmah vialte keimah zong ka te nan sual bia ceihnak dih cang tiah van le vawlei sertu Pathian nih a kan ti tikah Cucu thawngṭha maw thawngchia? Zungzal caah thawngṭha. Cu thawngṭha a zummi cu hell ah ma kal lai vancung ah? Hell ah ma kal lai vancung ah? Kanmah ṭhatnak rungah si lo, nan sual bia ceihnak dih cang. Vawlei cungah bia an ceih tikah zeitluk sualnak ngei zongah biaceihtu pa nih ti a hmupi na sual bia ceihnak dih cang timi zumtu vialte an inn an tlung. A zum lomi zong an um lo. An i lawm tuk i inn an tlun. An tlun ti hmanh ah a luanmi pa kha laifang ah an chiah i he lunglawm tein an hruai puai an tuah a thaw bikmi an chumpiak an tuahpiak si ma si lo cu si cu nangmah le keimah zong a lim cang ti thawngṭha zummi kha Jesuh Khrih he vancungmi rung he Pa Pathian he sentari an kan cong zei ruangah Pathian nih kan umpi hna kan ti. Pathian nih Pathian nih a kan umpi tikah vancungmi rum vialte amah kingcawngtu an si lo maw? Cu tikah zeitluk dah kan, kan rumra khuaruahhar cu. Cu ruangah thawngṭha taktak hi na zumh taktak ahcun zei bantuk problem na ton zongah na thinlung a nau a nau kho lai lo dai sai. Na thinlung a nau kho lai lo. Thong ka zakua sawmruk le kum riat ah Falam ah sianginn ka kai i ka thiam lo bikmi cu maths a si tin chia. Ka thiam lonak cu a sullam မသိကင်းသည် S ဖြစ်ပါစေသည်အစမ်းစမ်းနာစမ်းစမ်းနာမသိကင်းသည်ကားစီဖြစ်ပါစေသည်ဆိုဟိဘာသာဟိတရားလုံးမီပေးစစ်ဆိုကထုံနေ Hello hello ပလီနာနံကရေလေကားကျလေခါခွဲ 4S 4BN တီကျော်လူပေါ်နေတယ်ဟိတရားလုံးမီပေးကကျလောက်တူပင်ဆုငန်ခွာအကလမီကစီဟိဟိအစလုံးမီပေးပစစ်စံဟဲရုံရောမဒင်းချင်းဘန်တဝင်းချင်းမီပေးစစ်စကတိမတီးကင်းနေကားစီဖြစ်ပါစေဇေမန်ကချောခေါ်မြံတော့မလျောစင်ဆောင်စနလကုံရီဒါစံကန်ကိုင်လျောလီယုံလောဖရောဖရောဇုံလောဖီရဇုံလောဖီရတော့ပေါခတင်ခကနီပင်လန်တီဇုံဟိုမနေဖီဒူလောက်ချင်စီ Curuangah kanmah lio ahcun monthly test an ti. June thla zong ah kan phi, July thla zong, August thla zong kan phi. Poruk ka phi dih peng poruk. Final zong ah poruk an hal ding si. Daw tein ka phi. Margin line zong ṭha tein ka tuah. Ka thiam lo zong ah ṭha tein ka tuah mi ca sate nih ka zaangfah hna seh tiah. Ṭha tein a si man lai. Mati kin nih ka ci phi pa se bi phi pa se ti rual lung ah tuah ka thiam lo i. Mah tikah cun poruk ka phi zong ah zun thla ah tungya. A za ka thiam sual lai lo tiah tin chia ka ka chia i zun thla a zapi ka chia i ka phi tungya. July thla cun ka chia mi a zapi chia cu ka re thei tuk ka ti a cheu ka chiat a cheu bai hat lo. Mah tin ka phi tungya ṭhiamṭhiam. August thla ahcun pakha man ka zo ti lo. Vom lo lo ko seh ka re thei tuk ka ti. Poruk cu ka phi ko nain tungya Mah lio nge ce cu Falam data khan pa le a hawipa khan ra i Falam siang cu mah lio ahcun dawh taktak cu van ran da kan i din lio ah hitin ka va kal ve ka ti ah khan ka mui hmel zo ah tawta ka hni puan zong ah zeihmanh si lo. Mah tikah khan ka hngawng ah ka diat i a khuk in phong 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 mi apa mi apa mi apa a ka ti ko cu. A ka ti ding bak a si cu. Tin chia tung nya pathum nga cu. Mi apa ka ti mi a ka ti ding bak a si ko. Asinain zeitluk nih ka hruh ti cu hi hnu kum 12 ah hlia te lai ka hei ti cu. Zei ruangah mah 12 hwan ah cu ka hei chim te lai. 68 ah Thong ka zakua kum 80 ah mah pa he kan i tong el col cu. Mah he pa he kan i tong i mah pa cu tanghra kha Billy sin a ong i mah tin si. Keimah cu thla na kan campiak ruangah sang ka tlai lo zongah degree pahnih ka ngai amah tin kan i tong. A thei lam bo tuk in ka umter. Amah zong a thei ma thei lo ka thei lo. A donghnak ahcun a thei ko ti kha ka thei. Zeirungah kum 28 a rau tikah Ṭawngci ah Khrihfa ka rian lio ah a hlapi in a ra. Vanlawng he zaṭha he motor ka he ra i Ṭawngci ah ngaithiam a rak ka hal si. Ah, ka cungah na sualmi um lo ee, ngaithim lo ding zeihmanh um lo ti. Amah nih cun, ah, ka tuar tuk, ka nupi le ka fa zong kan tuar tuk. Cu ruangah sapa thluachuah rak ka pek ko lo ti cu. Mah ka thla ka campiak. Ni Pathian nih khuaruah he lam a hruai ṭhan ve ka ka si. Cu ruangah a hmu pipi timi bia cu kan caah zungzal thawngṭha a si. Kan sual bia na sual bia ceihnak dih cang ti a hmu pipi timi si cu. Hleiruknak Hleisarihnak a lim cang. Ah, a lim cang kha cu ve ah. Biathlam pathum pakul kan zapi kan theih. Ngai man innka hram ah ka dir i ka kengh. Zeidah kan kengh? Zungzal a hmunmi thawngṭha in a kan king si lo maw? Thawngṭha a kengh. Ahohmanh ka aw thei i a thinlung innka ka ongmi cu a chungah ka lut lai i amah he rawl kan dumṭi lai. Thawngṭha he kingmi si. Zungzal thawngṭha he. Hleiriatnak. Hleiriatnak. Cu ruangah hi thawngṭha kan zum bak ah a ke a kemi thawngṭha kan zum cang ka Jesuh Khrih kan thinlung chungah lut a si maw? A lut a lut tikah kan sualnak phunli kha vailam vailamtahnak tangte a um si lo maw? Hlei sarih tiang he lo lo. Hlei sarih tiang cu kan sualnak kha kan thinlung khoika pawng. A chim duhmi cu zei a si? Sualnak kan tuah zongah kan zei a poi lo. Hlei sarih tiang cu. Asinain thawngṭha kan cohlan tikah zungzal a hmunmi thawngṭha kan zumh cangka Jesuh Khrih kan thinlung chungah a um. Pehtlaihnak hri a canmi kha Adam le Evi sualnak an tuah hlan ah pehtlaihnak ṭhat bantukin Pathian le kanmah kha pa le fa pehtlaihnak kan ngei. Zeidah um rih? Vailamtahnak kha a cung a um Jesuh Khrih kha kan sualnak kha tang a um. Thawngṭha a thei a zum taktakmi nih ke cu mi ding ka si ti ngam ding si lo. Peter nih thawngṭha a zum taktak tikah maw Jesuh Khrih kei cu mi sual ka si nangmah cu mi ding sualnak ngei lomi si rak ka kaltak ko ti ah na chimmi a hmaan bak kan kaltak lai ti maw a ti maw Jesuh nih ti nai sai lo a bochan bikmi zultu ṭha ser si Cu ruangah thawngṭha kan zumh cangka Jesuh Khrih vailamtahnak nih a uk. Hlaphuahtu nih Jesuh vailam a tang ah umnak ka lung a si ti cu. Kan thinlung kan nunnak vialte kha a kan dawt tukmi Pathian a kan dawtnak le a kan zaangfahnak le zawn a kan ruahnak le a kan ngaihthiamnak zungzal a hmunmi a dawtnak a zaangfahnak nih a uk si. Cu ruangah kan sualnak a dih lo lo lawng si. Vawlei cungah kan nun rih ruangah kan sualnak dih cikcek lo lawng si. Duh paoh in a sual ngammi nan um maw tu ah? Duh paoh in a sual ngammi nan um maw? Hmm. Norway ram ah cun nungak le tlangval nih cheng pulpit cungah nan thei cang maw? Ah. Norway ah ve hni maw ka va kal ve pulpit cungah nungak le tlangval pulpit cung bak ah ni ching cu zeirungah pulpit cungah ni ching ngam Pathian dawtnak an thei lo ruangah si si lo maw cu tikah Lai phung bantukin vok sum rawk maw an thahter i zeimaw an thahter i sathi an luanter thlacamnak an tuah si Cu ruangah Pathian dawtnak zaangfahnak thawngṭha a thei taktakmi nih a duh paoh a sual ngammi um lo. A duh paoh a sual ngammi cu thawngṭha zum lo ruang kong lawnglawng a si. Nan cohlang maw? Na zum taktakmi, na bochan taktakmi a hmai ah na duh na duh paoh in na um ngam maw? Na um duh maw? Um duh maw? Na sa um duh hlah. Na zum taktakmi, na upatmi, na ṭihzahmi hmai ahcun zeitin um dah duh ti pe na ruat cu na ton hlan ah. A ṭha bik in pe, ṭhat khawh chung pe na um cu. Atu cu cu tluk a kan dawtmi, a kan zaangfahmi, a kan ngaihthiammi Pathian hmai ahcun duh paoh nai sai chim la khi vailamtahnak tangah kan sualnak a dih lo lawnglawng si. Vawlei cungah kan nun rih caah. Sihmanhsehlaw Johan cu ruangah thawngṭha kan zumh cangka Johan pakhat 12 bi in 13. Thawngṭha thawngṭha kan zumh cangka Pathian nih zungzal Pathian nih a fa kan canter. Nangmah le keimah kan nu le kan pa fa kan simi hi kanmah ṭhatnak a tel maw? Na nu nih an hrin lei ah teimak tein na ru chuak maw? Nan tuah pah khomi um maw? Aw kan nu aw kan zaangfah ko e. Ka ke lei in ka chuak lai lo, ka lu lei ka chuak lai ta maw? Nan ti bal lai lo. Fale vialte nih nupi nu le nu le pa nih an kan pawi an kan hrin tiang anmah fa si dingah kan tuah kho men lo. We have no choice. Kan nu le kan pa an si dingah duhthimnak kan ngei lo. Pathian nih kan nu le kan pa a cantermi hna si. Vawlei cungah nu le pa siangpahrang zong tamda zong prime minister zong um ko lai. Kha pawl khan na nu le na pa Pathian nih a phuanmi an pek lo, ṭaung an pek lo. Atu i na nu na pa san tlai zong ah tlai lo zong ah mah kha Pathian nih a bochan hna caah na nu na pa ah ṭuanvo a pek. Cu ruangah Pathian cu nangmah nunnak ngeitu na nu le na pa an pektu Pathian si ruangah nu le pa bia ngai hrimhrim hi Pathian bia he a kalh dah ti lo. Pathian biak hlah, siasal bia ko. Pathian duhnak he a kalmi an cawnpiak dah lo ti lo popo cu nu le pa bia ngai kha thluachuah nih a zulh tiah Baibal ah Efesa paruk pakhat in pathum tiang fiang te kan cawnpiakmi si. Cu ruangah Pathian nih a fa kan canter. Johan panga ah Johan panga pali hlan ah Johan pahra Johan pahra Johan pahra hmm si lo amah hi Luka Luka pahra pakul si Luka pahra pakul Johan pahra pakul kha 29 kha tial ve ko zungzal nunnak kan pekmi Bible cang si zungzal nunnak kan pek cu hnu ah Johan panga 24 zeitik hmanh ah bia kan ceih ti hna lai lo ti. Kan sualnak kan ngaihthiam zungzal caah mah thawngṭha zummi kha fa kan canter. A fa kan canter hnuah zungzal nunnak kan pek. Zungzal nunnak kan pek lawng si lo, vancung nunnak cung ah kan min a ṭial. A ra rih lai. Vancung nunnak cung ah kan min a ṭial lawng si lo. Rom pariat 26 a fanu a fanu a fapa rocotu ah kan ser colh. Kan nu le kan pa nih an kan hrin hnu ah kan nu le kan pa roco ding ka service maw ka kan ra chuah cang ka maw? An fale kan si cang ka rocotu kan si colh maw colh lo? Rocotu kan si colh kan chuah cang ka. Cu bantukin Pathian fa kan si cang ka Pathian zocotu zong kan si colh. A donghnak Johan panga 24 zeitik hmanh ah zeitik hmanh ah bia kan ceih ti hna lai lo ti. Hleikuanak hleikua kha um lai. Ha Luka pahra pakul. Amah nih vancung nunnak cungah min a ṭial. Hika ummi tampi kha Norway migration ah citizenship nan ngah cang i kan i lawmpi tuk hna. Si lo maw? Kanmah nuva cu kan kir a herh cu hika citizenship a sok zong kan sok lo. Nga zong kan nga lo, kan kir her si. July thla ni 29 ah ya ticket ning tein hman tein kan kir her si. Nanmah cu cu rungah zungzal nunnak cung ah kan min a ṭial Rom pariat hlei nga hlei ruk Pathian nih amah rocotu zong a kan siter colh. Cu rungah vancung phang le phang lo hi kan thi lai ah maw a fiang lai kan thi hlan ah kan thi hlan ah thawngṭha kan zum kan zum bak ah fiang kho ma fiang kho lo church chairman ṭuan hnu ah maw fiang lai nubu chairman ṭuan hnu ah a seng maw a seng lo cu rungah Johan kua khat dal nga nak relnak pahra hlei thum Pathian fa kan si vancung rocotu kan si le si lo kha fiang tein vawleicung kan nun lio ah i theih khawhnak ding caah hi ca hi ka ṭial i kan kuat hna Johan cakuat ah timi si. Pakulnak Taitat pahnih le ni le thum taitat pathum panga in pakua. Khakha zei a si? Pathian dawtnak zangfahnak kan theih hlan ahcun kan duh paoh in kan ru. Kan duh paoh kan rungmi cu cungah kan i nuam ko ti. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak le zangfahnak kan theih tikah cun duh paoh um ding kan duh hrimhrim lo ti. Duh paoh um ding kan duh lo ti. University kan kai lio ah ka hawipa Mungko pa nih ka hawinu a hel i ka hawinu nih a hmai bak kha phanat in a tuk cu. Mah he ri ding cu a har taktak mi si. Ka hawinu ka sakain tu si. Ka hawipa kha Mungko ta si. Sing ta the fapa si. Cu tikah cu a nu tampi be um ko cu um ko cang seh ti keimah he le he thazaang ka pek cu. A sung pek hlah hel ko hel ko thazaang ka pek. Sian kha sian kan ṭum cang ka motor ka hlan i sakain tu a si sakain tiang motor ka hlan i taxi nih a dawi. Sian rak kai tikah a va dawn. A va dawn zongah kha nu nih a zoh zong zoh lo, a chawn zong chawn lo. Ma kha phaisa di khawh nih di taktak. Keimah nih tha ka pek peng. Kum khat a tlin tikah bus ka a ra lai ning kan hngak lio dok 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 ma nu kha ra cu a ra i hi cabawm nan ka chiah piak ka long cabawm kha ra pek cu a ra pek i a ther ko cu ka hawipa cu he ther kho chung a ther phanan nih a tuk cang caah khan ka hawipa nangmah nih na ka zoh piak lai keimah nih ka zoh ngam lai lo ti ka ka zoh tikah cun zei. Ka. Ka va ding ah kan duh ti bak si. Zocia tuai chit e. Mah te cu ce a lawm tuk e. Jesuh ah kan kal lai huai lei puruk. Nan duhmi vialte ei u ding ti si. Ce. Amah cu phaisa pul lo. Mah lio ah goruar si cumi cu diamond kha a lu cungah vei ah khan a chiah ko cu tampi a chiah ko cu a phaisa dih ahcun pakhat kha rak ka zul law tiah va zuar mah cu si kuang ah chia lo hohmanh nih an fir lo mah tiah va zuar kan ei la kan ti tikah cun zanlei rawl ei khawh hnu ah si kei cu kei kho ti lo siseh ṭapuai a uasa siseh ṭapuai nga mu si mah ka kei ka hual le pawl saci ria ce te bantuk saci tlung pum te cu a ram palian ṭai tian di an ri he an ti mah ka ka hawi pa nih lungwa ce na lo cu ruang ram palin a ngan pi ka ka rak um i onan song kan ra phan cang hei a che a pia nai pasarih niang ka tlaih amah nih ka ha kha tir rawn khawh chungah ka rawn ram hoi hna cu ka duh lo tu ro ka ti ka hoi le pawl ka ka chak dih hna cu ram ram an ka rawn mi ka ka hoi le hmai vialte ka chak dih hna A thi tein a lutmi zong cu a um ko lai. Asinain keimah duhnak a tel lo. Keimah nih willingly in ka duhmi si lo. Cu ruangah kanmah nih tamin taka in keimah nih rumro i ka duh lo nain rumro i rawnchi ruangah ka ha kiak lai ti ruangah ka au i ka changmi ka si tlawmte lut zongah Pathian nih a ka mawhchiat lai ka zum lo. Sim duhmi cu Pathian fa a simi nih hin Pathian duh lomi tu ah cu kan duh lo si, kan i rem lo si. Kan sualnak dih lo lawnglawng si. Mah kha chim ka duh. Cu ruangah Efesa pahnih hleihra pahra ahcun hi ti Pathian nih a kan dawtnak, kan velngeihnak, kan khamnak hi amah duh ning in kan nunnak ah kan i lawmnak ding caah a si a ti. Korin kuan hi panga hleinga Khrihfa nun timi cu Khrihfa nun timi cu kan duh ning in nun si ti loin Pathian Khrih a kan khamtu, a kan zangfahtu, a kan dawtu kan Pa a simi Pathian a duh ning in nuntu kha Khrihfa nun si. Kanmah duh ning in nun si lo, amah duh ning in nuntu kha Khrihfa nun si. Pakul le pakhat na donghnak Kan zoh. Hika ahcun Pathian thinlung le minung thinlung a khan a khan lo. Vawlei cungah si ti lo. Khamnak dawt thum. Sualman thi nai ah kan kham cang. Sual ṭhawn nai ah kan kham lio. Cun sualnak a umnak vawlei in a um ti lonak vancung ah kan kham rih lai. Mah kha khamnak dawt thum si. Atu cu Timote kuan hi pali hle riat. Hi tluk ah kan dawtmi Jesuh Khrih nih hin kanmah caah a fa kan si, amah caah fa kan si, amah cu kan tuukhal ṭha si, kannih cu a tuu kan si, vancung khua chung tiang, vancung khua chung tiang a kan luhpi lai a ti. A donghnak Johan kua kha pathum pahnih vancung kan phan tikah Vawleicung kan nun nain Pathian nih a kan auh cangka sualnak a ngei a ngeimi kan sualnak dih lomi kan minung sinain sualnak um ti lomi Jesuh he a lomi ah kan thleng lai a ti. Cu ruang khuaruahhar sin i Genesis pakhat hmanthlak pakhat nak kha zoh. Pathian nih Adam le Evi cu sual loin a ser si lo maw? Pakhatnak ah Pathian thinlung le Adam thinlung a lo bak, an i pehtlaihnak ṭha tuk si lo maw? Kha vialte kha Pathian nih a rem a rem i thawngṭha zumtu vialte cu amah Pathian bantuk kan si ve lai. Hlaphuahtu nih Zeitindah kan si lai kan thei lo asinain nidong ni vancung ah Pathian nih a kan auh tikah cun amah bang kan si lai ti cu amah bantuk kan si ve lai. Cu ruangah Pathian khamnak thawngṭha cu full zakhat ah zakhat a tling bak si. Pathian nih thluachuah pek piak ko seh.